Oké, hoe is het gemaakt? Dus ook goed kort te getten. Maar Paris al tegen me zit te praten. Maar ook reageert met hem, lekker zitten. Nu kan praten over hij liever wel altijd. Kun je beter als je challenge nu maar leert hij is merk ik. Kan je zitten praten over altijd wat? Ja. Misha! Ühesõnaga, juhu, miks me seda tegime? Et näidata sulle, et just nagu luikede järv võib ka keskkonnateadlik eluviis natukene keeruline tunduda. Aga sa ei peagi kõike 100% kohe tegema. Jah, jah, tee näiteks esimene samm. Mine poodi, osta mõni luige märgisega toode. Sellepärast, et need on toodetud keskkonda säästval moel. Väike samm sulle, suur samm loodusele.